Circle K Pro abil saad oma ettevõtte autojuhtide abistamiseks ja ettevõtte töösõitude tegemiseks tervikliku mobiilse lahenduse. Meie iseteenindusportaal muudab maksekaartide haldamise lihtsaks, kuid samas säilitad kontrolli tarbimise üle. Meie kaardipiirangutega otsustad sina, kuidas ja kus maksekaarte kasutatakse. Paindlikud tootepiirangud aitavad tagada, et ettevõtte autojuhid saavad tankida sõidukitele vajalikke tooteid. Kui äritegevus muutub, siis saad lihtsasti kohandada piiranguid vastavalt vajadusele, ilma et peaks ootama uusi kaarte. Paindlike limiitidega saad seada päevase, nädalase või kuu limiidi ja isegi ühe tehingu limiidi ning ostude kordade arvu päevas. Tea täpselt, kus sinu kaarte kasutatakse paindlike asukoha piirangutega. Vali riigid, kus kaarte on lubatud aktsepteerida, tagamaks maksekaartide turvaline kasutamine. Tänu ajalistele piirangutele saad defineerida kaartidele tööajad. Sina otsustad, millal kaarte on lubatud kasutada. On see siis argipäeviti kellaajaliselt, argipäeviti kellaaja piiranguta või igal ajal. Soovid lihtsustada maksekaartide haldamist? Hoia oma maksekaartidel silm peal ja liitu Circle K Pro lahendusega. Meiega muudad ettevõtte töösõidud muretuks.